Duarbaguri constituency angkang mongweke japajok ke ongtung ahemarit kanaho. Lok Sabha kilikahut All Party Hills Leaders Conference Racharia Songaphan vote ki pidun arado anaphan All Party Hills Leaders Conference Bokajan LAC pen kachuru. Sarubathar constituency angkang tomonar velapen herai ki the parpiga jok ongtung ahemarit kanohok. Karbiang long life Adap Abirta long pen ilisami mirinahan sepi pen Abirtang ton pen arjuponik tha. Barlanang leji dok aporahud aningkan wang sitami tomonar ve ke the pen ajok pen nangan ahemarit kanohok dun dodu. Lason thak si kedam tang jangmi poni phaing ko ra truck siarni lakhaing ko ra truck Duarbaguri MAC constituency angkang Deithor Rongbong khat Thewang pen kedang lok dolamora ahawar malom mongwe ke japen ajok ke ongdung ahemarit abangki nahok tunanglo. Lason si kedam tang jangmi poni phaing ko ra truck aningwe RV herai ke thepen Rongbong khat Thewang ahawar long don thong kepra hini ahemtun hemrit kana hokduna tumaphan EM Richard Tokbi Karjulong pen kerap pajir damlo. Bangso kerap ke pajir dam ajok kisung ke phora ratu mahin pen EM Tokbi asang ho phan kachoro pajir dam. Ha ang song sarlong ang than pilo alang ni tun sidit adanang rap lo alang ni tun dat heglong lo hema be pin kulo la sinang lang lo asi alang ni tun phanta alang tun nai klam pia pota suri pudi ya kardom pilo bachuru lo doya tun phan president secretary doya tun phanta la pen la tuma lam hoi pen amasi sarta sara ke hai mane tun la education nei em sari cha tok bita ni phan alang ni tun phan ke lang lo ni li phanta la ting so lo na tin ke an tun asa so let meni li phanta non mat ke pini poisa te menang pali lo asi mo aphi ba ko nang lang thu tu ko se lang tun phan pu si lang tun ma churu lo. Lason thak si dolamara ahawar sarthi terang arong malom sitami kidamtang jangmi poni phai inkoranyar kebarni tomon charting ke japen a jok don kep so se ahem lapen thengpi thengprang kana hokdun dolu. Karbiang long radona phan Adap prang Abirta la lo the dolamara police station ke perlo non la dolamara pen bokhat ke cheling to war lo padap kan thang 540 alom pen tomon ke the arwe ke the la puson mena jok thengpi ke do we bab lo la bangso do khorsi wan hala pu theng cameraman bhan li pakwa ngi ha la thengpi la bagana jo thengpi ke the and me crap lab lo la pen non la to war long muni pe ke cheling ke sung lo theke la dak to war pilo masle bangso thengpi klibu pen pot ubu dunda parlong of the non la pu gari ko ani to dak sang lo pen poda pen tame bike sa tuman bang mute ajamu chot palang to nang bithang chirum ponje si ponde to ta men non pu bu chala tum me ki su theta lo the ong du tunge break jam size ke wang ko mani tum ke la dak lokhimon mondir long ke wang la pen ko me tum ke pu da prang pen thoi na ke dam la pu inu record phani le juji ning ha nang likona por ben si pu na ki dam lo nili budget ko hasu ke arbi jang kilang onte nang lidak non an ghonta ko no dak dak প্রায় 1 ঘন্টা থাকতে গত Dali? Oh. Ende nang hem ke? nili malasi Nag do mara. dalam Limbe ane rahar beti. Oh, la nang hem lo. Oh, kenang lo. Ko pi lo ka heno ke? Kahing no ke la ting ta bela ako la. Ani jong ta hino lap lo. To mon pen heno do lab lo di. Mon pen le. Ko ana por lo to mon the ke. Pas bajia lom po bon nili ki thur ke soy baji ke. Acha acha la sut pen da ka heno tang lo. Kahing no lo. Ke nili ke phere la. Ho pukat jo yo. Oh. Nang li ben so lo. bor sing Oh, la ka nang hem. nili hem Ko ana por lo to mon ke the. mane theang teten ke theang lo tumon ang ligi Oh. Dolamara pen arjison rongphar Karbing long life. All Party Hills Leaders Conference mati APHLC Bokajan LA Committee atumpen non hedjong Lok Sabha bangphu kangwai ponahud All Party Hills Leaders Conference rachari asong aphan kaching honpen outdoor ke so vote ke jok arar aphan kachurolam the puthak pherang kya mai kangni Kedamtang jangmi poni phaing kora trogarni All Party Hills Leaders Conference rachari asong aphan ningka che thelapen kang honpen vote ke jok arado anaphan kedamtang jangmi poni phaing kora trok siarni anerlo
por phai sia por malom All Party Hills Leaders Conference Bokajan Alicia Hinpen Hanjang Langso Press Club sa Hemalong Pherangkia Mai Ingni Ponsi Kachuro Pajirpon Labangso Pherangkia Mai long All Party Hills Leaders Conference Central Committee Law Secretary and Bokajan LA Committee Amai Phu Samson Teron ki Japon along Bokajan LAC Chunbang Committee Pranjal Crow APHLC LA Committee Lamjai Sarpo Kleng Sarpo Tiso Abarim APHLC Diopani candidate Anthony Bongrung Penkedanglok APHLC Klembangatum Chetongdun Jesemet Non-Hedjong 6 Depot SD Parliamentary Constituency Lok Sabha Election Hood All Party Hills Leaders Conference upon vote ke Ongdung Pen ke Jok Arar upon Dihin Anat Kachirabdun Anparta Gari Motor Jakong Horang Bidisore Anparta Kaprek Pen Election Arui Kachirabdun Atum Anapan Kachoro Pajirpon Tong sekot penilitum ke phanang ko kalam theke la henlo atumi lage karbiang long la pen NCL sabaha phan bangphu kangwai mate kilik election polling day lo patumi lasi ongdung a voters atum la APHLC phan ke khroy atum phan an nilitum chorong tung la pen chorolo All Party Hills Leaders Conference mati APHLC pen ke hemprek ke palongji aphan ke election mati kiliga hot tong kachesong chot nangji kalisi non ke wangji election counting jangmini phai pli aphilote 6 schedule awareness lapen hemprek apharman kachesong amai dengpon thu phit popusi klardak pen karbiang long lapen di mahasau inglong akhai araraphan pherangkia mai pen pachini pon kai kita karbi lapen tribal arala phan litum arja pipon thipo lapen labangsong movement bangke lahenlo peacefully pen sinitum che songpon po insam jin pen non violence pen sinitum che songpon po lapen law teng pen constitution teng pen sinitum othik po lasi rada phan isi nitum kachuningri thu abangke lahenlo rada tum narja bun thip nangji lapen nilitum ke claim ke damatum an bangke nilitum Sangti hidi pen presenterang Karbing Long Live Lakhaing ko rahini Sarupathar MAC constituency ka parlo men tomon ke the RV lapen hirai ke klopen a jok ke ongdung ahemarit kana hokdunang dolo bangso jok kisung ke phora ra tuma bangke anisan ke chutun ka chodang athai kawe ke do ke thak athai kawe akisung thektik ason dopronglo Kedamtang jangmi poni phaing ko ra trok sian kang sampor phai trok ra chitim apor malom lakhaing ko rahini Sarupathar MAC constituency ka parlo Balipathar pen kedanglok Paklongso lakhaisi Paklongso lakhahini Saphasing terang lapen lakha ke thom dilaujan malom men tomonar ve lapen herai ke klo ajok kaddu kawe don phokket sose ahemarit na hokdun fintilo Hemrit kana hokdun mate kisung ke phodunvek atum nonamat ke doke thak athai avisi mekri meklang pensi chichak prongsi donanglo ki cek ini lahai non dia avi pin mate ne jok ta ve lo hai nang rap tu nik cutting hai nang rap tu nik thap lamat trading nam pa chunong di ini reader ni Sonan tunia demo David dalo di telo Bangso kisung aputhak MAC sangpi kadom terangpi karjulong pen VDC chairman Silarson rongpi pen kedanglok claim rapet atum pen kisung ke phovek ahemtun along an humri damsi aning pathe tekang lapen halapu disaster management atum pen stame adimaklong an humri damro bangso hot kisung ke phovek ahemtun atum pen kachuning ridona lam the prabjin pen akerap nang pivek nangji athe hemrit kana hok et ke nitum tongsekot pen mate methang akhia dat pen ke hem kachikim kachirang iji asai pachun ponthek thi lasi kedo ke thak chotun chodang ajo ke sangatim anta ave pin khangjang lo loki charli au somaratum kitab buhi hai hui anta chamlap anpin rupasi chethang pong pen la hema phan la kirap nang pinyang po ni tum han la anda chumu beden mati ni tung chong dat lok mati di la chong dat cho chu long chon mati la sila hema phan bang e prabjen pen ang rak tep lo Balipathar pen presenterang Karbing Long Live Non hejong seba ke pangdak pon HSLC surihini raing korapli asatlang ke tokang thek
peklang pontang lo bang so satlang ke tokalong karbiang long pen 81.6 percentage an chepalong dun si top 10 ang bong ingdeng ner kep ka chepalong dun ason si West Karbiang Long district pen sita me 78.2 percentage an chepalong dun si ingdeng krener kep an chepali dun lo Bangso High School Living Certificate mati HSLC Asatlangang Tegalong Hamren Ward number 4 Ambinong Pura Arong Amikar Indro Sing Timong Pen Senot Pi Tisopi Asupi Sami Aldena Timong Pi HSLC Asatlangalong Kaddu Kavi Pharo Trok Angbong Pen Pharo Phora Plikebra Pli Anumber An Chepalong Dunsi Phan Trok Sirkep Tokbor Trok Si mati 90.67% Chepalong Dunlo Lasong Bong Pen West Karbiang Long Angkang Pi Hamren Rong So Pi Pen Top List Along Amen Chepalong Dunlo Aldena Timong Pi ka Chepalong Dunang Theklaki English IL Along Pen 50 marks ang Bong Pen 41 marks Chepalong Dunlo Hindi a subject along pen 50 marks ang Bong Pen 43 marks Chepalong Dunlo Lapen English along pen ke 100 marks ang Bong Pen ke 92 marks Chepalong Dunlo Lapen General Mathematics along pen 100 marks ang Bong Pen 85 marks Chepalong Ponlo Lapen General Science along pen 100 ang Bong Pen 90 Chepalong Ponlo Lapen Social Science along Sitami 100 ang Bong Pen 96 marks Lapen Geography along 100 ang Bong Pen 97 Chepalong Dunsi Phan Trok Sirkep Tokbor Trok Si mate 90.67% Chepalong Dunlo Laso Jok Apia Popen Kedanglok Hamren Rong Sopia Phan Nongmi 1 Pilo Kardom Karbiang Long Life Kelang Rado Anapan Pini Putot Nang Tumapan each SLC result aputaksi Nang Tumapan Abirta Kumri Pen Nang Tumapan Peklang Ponlo Nasi non Pining 2024 Mate Surini Reng Korapli Board of Education Secondary Education Assam HSLC a result alano nadak West Karbiang Long lakadu kavi bangkrini ansi topar along ledono Ajat non rad ahirjume pen top list along West Karbiang Long pen bangkrihini ke porhi kemi ang thek kiklang apot ningarong kachi hok pen ahirjume chohangpon monsa mate ifi birta ke me nilisupi dan kewan pithe ka pot nilisupi phan kan ninga klong kan churu par pik lo lasi nona bang ke kola sapit dun ji science pulatang te tenang an private long apidun pulat penang an poisa tangka akenang sodokok ingke nilihin mate nilitum kan ke kapacharli ye phan thang nat poisa tangka ta ve katura pik ang bong si do amasi Karbiang Long arat ke jatum mate amana peng ke dua tum education in charge saraket he tum mate da CMEM tum aphan cho khala itum ilitum karbi tang te karbi pe na joine karbi khai tum ta ifrang ke dam bom ye phan na cherak che tudun ye phan admission da tangka setame ning ke me ninga klong pen nang cerap do na sonte pusi nilihin mate nilit mahian pen chu ke churu lo hala don basko master tempan anta churu lo la pen la ni li supian tani li churu lo mate ke lang li nang kabor I piat po la pen alang li pan thanaling se tame yang li ari la pen li la puson ariol nang wan piji pulik ke ni ning the atema kapapor he pusitame itum tek la pen alang li pani tum kirum kapang tu jun patek ke sitame alang li kacamata la pen arna mahir bumi pen alang li pini la pen riol nang wan pia po arna hanta choro pilo la pen alang hanta choro lo Alapu Carmel Standard English School Hamren along pentami Rongnong terang pen kalpana ingkipi asupi sami cheso terang pi setami HSLC asatlang ki undun pen akimangalam the pherang kiangno chethanpon School established like 2012 pen 2012 pen se ni school dun lo pen ke non class 10 metric tok de dan tar Carmel Senior School dun mom no ho chotere atheda ke than misen pen ke te bok te rai tum sida me hala so hot sonopi atok hoy son la sot penan tar ni li dun bom lo
laben ke non abang ke pining 2024 pen abang e kaprek school pen da Carmel Cedar School pen bang e son heklong Hamren pen Daniel Inghi Karbing Long Life Tang de pinia Adap Abirta ke lapansi kang ton poniklo arni kimi